na tading lain na sega pinauli. Molo tung songon on pe terlambat di hamuna tulang rorobot Siregar Siagian. Las songon na nasida, las nasida muse na mangkatahon. Jadi las songon i ma, ulu di ma muse na ala di hami Silali do anggo na masa on nuaeng. Didok situatua, molo tinallik hulinghuling, tarida holiholi, molo hahana na marulaon, anggina ma na gabe panamboli. Apala tangkas dison. Anggi doli sian pamoto ma na gabe pangalapa di ulaonta di bagasan sadari on. Hupasahat ma tu anakku Bapak Andi Saputra, laho mangandehon tu angka hahadolinta, raja i, Raja Silo Dongoran dohot Siagian. Nunga sahat hamu. Tulang rorobot Debata Raja Siregar. Hulahula Mancae, Raja i Manalu, Raja i Purba, Raja i Siahaan, dohot raja i sian Solo, Jogja, sian Surakarta, Hutabarat, Purba. Boha raja nami, nga boi tabulai ate molo tung pe nunga pangasahon di angka hulahula na Mancae na di Pandanan do nasida. Las on ma tonggo raja ni hulahula, tonggo raja ni na mardongan tubu, tonggo raja ni boru, tonggo raja ni hamu dongan sahuta nami. Dongan sahuta nami, marnatampak ma hita dison laho mangadophon hulahula dohot tulangta. Boru nami. Dison ma hamu mangkorhon. Nama nami digora hasuhuton nami manangkasi di hamu hulahula dohot tulang nami. Parjolo hami mangido maaf ala di tingki di boaboa nami raja nami, jamonom sirsir do. Alai songon i ma haroan, lobi ma sirsirna i gabe hurang 7, jam 7 borngin ma ate tulang. Jadi songon naung ditangkasi hasuhuton nami ma raja nami, ndang pola be tangkasku be di hamu hulahula nami dohot tulang nami. On pe raja nami, molo nunga mangarade raja i, hupasahat hami jo partingkian tu raja i, boti ma tulang. Mauliate ma di hita saluhutna, lumobi di hamu raja ni amangboru nami, Raja Siregar. Ala dung dipasahat hamu tu hami horong ni hulahula na sahundul. Raja ni amangboru, mangido tingki hami, asa jolo masipasangapan hami di angka horong ni hulahulamuna dohot tulangmuna. Na uli, raja nami, uli raja. Mauliate. Alai adong na hutangkasi saotik, amangboru. Na uli, tulang. Pintor bona tulang ninna hamu nangkaning ndang pola sahat. Boha do, raja ni amangboru? I do. Nunga disurathon. Ala na hubege do nangkaning gasantabi, ndang na gabe na dia. Mauliate. Jadi, mauliate ma di hamu parjolo tu amangboru nami ate. Na uli, tulang. Di boaboamuna tu hami tulangmu Simamora. Dison marnatampak do hami tulangmu Simamora di Batu Raja. Di horong nami do. Molo tu hami ma roha, roha amangboru. Songon i ma di hamu boru nami. Jadi songon i ma di hamu dongan parhundul nami Raja Manalu. Ianggo di partubu nian, aha do inna do. Alai di ulaon ni pamotoan di bagasan tingki on, tangkas. Ndang mangolu sagat di hita. Anggi parhundul nami ma hamu Raja Manalu. Tangkas antong, ia na masa saonari di pamoruonta, i ma naung jumolo di Tuhanta sahalak i. On pe antong, tangkas ma antong hupasahat hami, asa hamu ma hulahula na niambanan, hamu ma di jolo, ia hami tulang di punguan, tarsongon i pasahat hami ma tu hamu anggi parhundul nami. Songon riwayat hidup natuatua nami on, amak nami on, judulna Goar Tangkas Mehelina boru Manalu. Suhu 10 Desember 1945 di Aek Raja, Huta Tinggi. Anak ni ompung nami, boru ni ompung nami, J. Manalu boru Debata Raja. Jadi, songon i ma riwayat singkat ni omak nami on, secara keseluruhan pomparanna berjumlah 34 halak ma hami. Songon i ma jujur ngolu ni omak nami on. Mauliate. Jadi mauliate ma di hamu hasuhuton nami. Alai jadi marsogot paningkos hamu ma do jujur bulu nate. Alai dos ma tahi nami raja nami, atik hurang dingkos, asa dipadingkos raja i. Molo ulaon marsogot, ulaononta ma raja nami, ulaon sarimatua. I ma jo pangidoan nami raja nami, partingkian ma ni hita pargellengon ni tulang. Partingkian ma sahat hami do. Sangkap bolon ma di hamuna horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Tulang raja bolon na tulang na lagu. Dison jongjong do hamu marhuyang, ingkon marsomba jarijari 10 pa 11 simanjujung. Tangkas nangkin dihatahon raja na ompu paraja hami, anggi ni parhundul nami. Hurang tangkas do memang dijahahon nangkin on, anggo ria hidup ni inang na manghaholongi hami on, na borumi. Alai asa dung tangkas, tangkas ma pasahaton nami marsogot di angka jujungmuna. Alai saotik pasahatonku ma tulang na burju, na tulang na lagu. Asa laos botoon ni angka na tulang di parhundulmuna saonari aha ma sipasahatonmu. Aha ma sihuroanmu tutu di tong raja saonari tu hami gellengmu. Ianggo ompung nami mangalap boru ma boru Simamora Debata Raja. Holan sada do ompung nami. Anak sasada do. Jala hupahami hami di angka tangiang ni hamuna angka hulahula nami, angka na tulang nami do. Sorang ma muse na damang on. Tong do anak sasada na maila i. Angka na pinumpusmi. Boi songon adat Batakta i dipamargahon angka boru naung taalap, naung dialap nami sian Jawa. Asa tongtong hot nang di angka parrumatanggaonna. I ma somba nami tulang na burju, na tulang na lagu, sidok boti ma hami. Tulang na, tu hulahula anak manjae. Molo i nama na boi patupaonta marsogot sesuai dohot di parsohot ni angka bere nami on. Ba hami pe mangolopi na uli na denggan ma ulaon sarimatua. Songon i ma raja na mambahen. Mauliate ma raja. Mangulahon angka siulaonna taringot tu marsogot. Alana huboto hami do tangkas amangboru nami dohot namboru nami na mujung ulu on. Nunga tung sandok sahat pasupasu i sabotulna dilehon Tuhanta. Jala ndang mungkin be pasahaton nami songon sibolang tu nasida, boha amangboru? Mauliate raja nami. Pas di meme ni tulang. Pangidoan nami pe songon i do tulang. Unang masibolang. I do na hutangkasi amangboru, hita holong do na tapangke. Ai diboto ho do i tulang. Olo. Boha ma asa singkop. Na uli. Di partuat ni borumon. I ma dipasahat raja, boti ma tulang. Jadi songon i ma di hita, di parhundul nami, nunga tung apa na tangkas hupatangkas tu raja ni amangborunta ate, asa taboto laho na hombar tu simarsogot ate. Mauliate. Jala pangidoan nami nian tulang dohot hamu hulahula nami. Las dohot ni on ma nian mompo dainang on tu jabu na so pinungka ni tanganna i. Jolo hupadingkos hami ma jo annon, baru pe asa dibereng raja i mompo ma dainang on tu jabu na so pinungka ni tanganna i. Taringot tu partingkian raja nami, sekaligus ma huhatahon tulang. Sekaligus ma huhatahon hami sangkap nami on. Jadi songon i ma hami parjolo. Parjolo ma jo hami mangkatahon ate. Jadi di hamu raja ni amangboru nami, songon sesuai dohot jujungmuna. Ualu, pitu anak baoa, sada boru, i ma ibebere nami. Jadi songon i do raja ni amangboru, ndang na pola maniatur, manialahi aturan ni adat Batak i hita. Anggo sasintongna nian, songon i do sipata, mada ujar tu ramba na hompot, ndang mida mata, mida roha. Gabe 11 do pa-12-hon, ulos saput saur matua. Songon i ma raja ni amangboru. Mauliate raja nami. Pangidoan nami nian, asa ris ma nian gelleng na ulos nami buari. Itanda ma i, sada ma tu pahompu sian boru, sada pahompu sian anak, sada dohot nono, sada. Jadi 11 ma. Amangboru, sarupa ma dohot angka boru nami raja i, mauliate. Tarsongon i ma amangboru. Mauliate. Mauliate ma di horong ni hulahula na pasahathon partingkian on tu hami. Mauliate ma di hamuna raja ni amangborunami. Molo sian hami hulahula anak manjae Purba na sian Dolok Sanggul, pasahaton nami do songon parbue ni holong nami, ulos sada ulosan nami ma lae nami dohot iboto nami, songon i ma sian hami lae Siludi. Ala laos hami do dohot hulahula anak manjae Manado, molo sasada siangkangan do i. Siangkangan. Tong do pasahaton nami na hombar tu nasida sian hulahula anak manjae. Dua ma, amangboru. Dua. Sada ma i tu hela nami dohot boru nami, sada tu pahompu nami. Na uli, sian hulahula anak manjae Raja Manado dua. Amangboru, asa tangkas do hita, unang gabe sahira na marteka-teki marsogot. Na, begitu. Jadi mauliate ma amangboru, manang songon dia pe dipatupa hamu marsogot songon palas roha nami. Uli ma roha nami disi. Mauliate ma. Hulahula boru, tanah sihaholongan di bagasan Tuhanta. Ala nunga denggan mardalan ulaon tonggo raja poda di bagasan borngin on, tatutup ma dohot tangiang. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na maringanan di banua ginjang, mandok mauliate do hami tu adopanmu na badia i, ala tongtong ma do marhite-hite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, mauliate ma di Ho. Amen. Amen. Jadi songon i ma di hita hasuhuton, asa boko na tua-tua on tu jabuna, so tung di tanganna i, pinasahat ma dongan ibuna. Diangkat, tarik kiri. Angkat. Tiga. Ini tarik. Tarik, tarik, tarik. Nah, tarik sini. Di sana, nyangkut, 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 nyangkut. Oke. Martangiang hita. Marulak-ulak dope hami mandok mauliate tu adopanmu na badia i, di na pamasuk hami namborunami on, ina na huhaholongi hami on, tu jabu na so pinungka ni tanganna. Di Anakmu Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Songon i ma di hamu boru dohot berenami. Loloan na saur matua. Alai boha ma baen na bang? Termasuk amangboru dison. Marrumah sakit pe ibana di Karolus. Mohon maaf. Ndang tois nami ya bang, ndang boi hami ro rumah sakit. Ala ni angka tingki do, makanya bang, jadi so mangalina bang. Jok so ni yo, bobo. Cuma beda roha hami mamereng ho tu rumah sakit. Nga i roha pangatur ni Amanta Debata di ho, na ingkon parjolo ho sian hape. Antong ho ditinggalhon angka boru on, Amanta Debata ma na mangalean angka silas ni roha tu ho. Jadi tung songon i pe haru sian hami, sian bere, otik ma bere, sai godang ma pinasuna. Mauliate ma. Punguan na marholong ni roha. Tapuji ma tutu Amanta Debata. Boi hita marpungu sude dison, padok-padok bangke ni angka na taholongi on di bagasan hahipason dohot dos ni roha. Di hamu tarlobi di angkang dohot di sude anak niba, parumaen niba dohot pahompu niba. Huboto do tangkas songon dia lojamuna na saleleng on pature-ture angkang boru on. Piga hali angkang boru on masuk kaluar rumah sakit. Nunga dibaen hamu sude na sabobomuna. Boha, asa boi mangalum angkang boru on. Alai sangkap ni jolma inna, ndang sipata dos tu rencana ni Tuhan i. Inna ma hora na dumenggan di Tuhan i. Alani tapasahat ma sude tu Tuhan i. Asa Ibana mangalehon pangapulan tu sude, alani tapasahat ma saluhutna tu Amanta Debata. Songon i ma sahat. Pesan sian tulang, tetap hamu bersatu, paroa hamu amang, anak amang, anak tua. Jala hamu harus bersatu terus, keluarga besar delapan, dan tetap dijaga ya. Itulah pesan tulang, baik. Tu hamu amang jala amang. Memang nunga leleng songon i. Tapasahat ma sude angka aha hosa ni rohanta, sai Tuhan ma na mangapuli hamu, amang jala dohot hamu sude pahompunami, tinggalhon ni borung nami. I ma hata tabaen sian hami paniaran. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu inanami. Jadi sahat ma tu hita, di hita na marhahamaranggi. Jadi sidohonon nami, hulahula muna parjolo, dohonon nami ma turut berdukacita tu hamu saluhutna keluarga di parlao ni namboru nami. Ndang so ponjot rohamuna. Bersatu padulah kalian. Semakin tabungkanglah persaudaraan di antara kalian na marhahamaranggi dohot. Tapi memang rencana Tuhan lain dari rencana manusia. Apa yang direncanakan Tuhan itulah yang terbaik. Yakinlah bahwa dia telah senang selama-lamanya di surga. Suatu saat kita akan bertemu lagi sesuai dengan janji. Maka dari itu, tulang sedangkan kalian semua oleh kami bersatulah. Jangan satu antara lain saling ini, walaupun ada selisih paham, ya, jangan dibawa ke dalam hati. Ya, ingat. Tuju, amang nami, pangoli boru nami on. Boto do. Hamu sian ampa, ina adong ulaon. Adong ulaon nami. Boto do. Manang na bona. Holong ni muna di boru nami on, sisada on. Sai ripar hamu di ulaon di molo adong di hami hulahula muna. Di pudi ni boru nami on tutu, holan hona ma amang hela. Na lam mangaramoti angka pahompu nami on, di joloan ni on, on na tong. Sai dilehon Tuhan ma ganjang ni umur di hamu laho mangaramoti angka pahompu nami on. Hamu angka pahompu nami. Tutu, diberkati hamu selama on. Pangurus muna di boru nami on. Boto hami do holong ni rohamuna, na marnatua-tua, tangkas diberkati hami. Na tabe hami, songon hami. Seorang ibu yang telah mendidik kalian selama ini menjadi seorang pemersatu, hari ini telah pergi meninggalkan kita. Ketika kalian berbeda pendapat, ketika kalian berbeda pendapat, ingat, pasti banyak pesan, petuah, dan doa dan harapan ibu ini kepada kalian anak-anak. Ingat itu. Rap ma hita mandok tangiang na niajarhon ni Tuhanta Jesus Kristus tu hita, rap mandok ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinaribot ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai sahat ma mauliate ni roham di banua tonga songon di banua ginjang. Ale Jahowa Debata Amanami na di surgo, Amanami Sintua. tutu marhite Jesus Kristus Tuhannami. Hupuji husomba hami ma goarmu na badia i, Amang, di bagasan borngin on. Dison tu hami pungu ale Tuhan sian Patogar, laho pasahathon hata togar dohot hata semangat tu keluarga ni inanami naung parjolo maninggalhon hami ale Tuhan. Bostang do dison keluarga inanami on ale Tuhan maninggalhon sude pinomparna, maninggalhon terutama amangudanami di hatuaon on. Antong ale Amang na basa, di bagasan tingki on sian hami keluarga Siregar, asa punguan na marhabot ni roha, i ma di panjouan ni Tuhanta, di inang na tahaholongi, i ma Ompu Elan boru. Dison hami saluhutna, songon hami sian boru, borumuna, laengku Bapak Suela dohot keluarga besar Siregar. Na dohot do hami marhabot ni roha di panjouan ni Tuhanta, i ma di inang na tahaholongi. Jadi sudena nunga be nangkaning dibege hamuna saluhutna angka hata, songon dia angka sian hulahula, songon hami boru, holan manungkolungkoli do hami, tangiang ma sian hami, asa sude ari marsogot, tiur sude angka ulaon songon na nirencanahon ni angka donganta saluhutna, i ma angka raja, dohot angka tulang, dohot angka hulahula. Songon i ma hata sian hami, dohot hami berdukacita. Mauliate. Jadi margogo ma hamu. Tu halak amang, margogo ma hamu amang. I ma na boi hubaen tu hamu. Horas ma, mauliate. Hebatnya orang, sekaya-kayanya orang, sebanyaknya bagaimanapun duitnya tidak akan bisa menambah usianya hanya berapa menit saja. Betul. Mauliate ma di Tuhanta. Di hamu keluarga besar. Molo halak na Kristen, molo adong na monding, hal na biasa i. Alai anggo dampakna luar biasa, pangkorhonna luar biasa. Boasa luar biasa? Boasa luar biasa? Songon i ma lelengmuna, sesuai do umurmu, amang tuangku dohot namborungku, rap marsaor dohot ompung boru on, alai sangkilop mata parsirahan. Tubu ma inna parira di dolok ni Simangonding, mansai lungun do roha, molo na hinaholongan i monding. Alai Tuhan ma mangajar buku. Uli ma saluhutna acaranta di ari marsogot. Naeng siorong nami tu hamuna pinompar ni pungu on, amang tua, inang tua. Molo sada natoras, boi do dibaen sonang roha ni anakkonna, ue. Saonari ro ma muse tu hamu. Molo sada natoras, ualu ianakkon, boi do baenonmu sonang, hamu ma mangalusi. Mauliate, pasahat ma tu. Songon au secara pribadi saya salut sama kalian karena kalian mampu menerima masukan dari luar tubuh, angka anggingku, pomparan ni Ompunta Sitohang Langit. Tentu ada masukan, ada saran. Ingkon songon on do baenon, songon on do baenon, songon on. Dari pertanyaan. Sai marbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di bagasan on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pamangko. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hatoguon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. ma di hamu amangboru nami. Hami pe antong sian hulahulamuna, sesuai dohot tonggo rajanta na bodari, nunga mangarade hami, baen hamu ma, pinasahat ma tu hamu. Mauliate ma raja nami. Jadi songon i ma di hamu pande nami. Laho manjalo horong ni hulahula nami ma hami Raja Manalu. Baen ma amang musik na hombar tusi. Masuk ma hamu tulang. Horas ma tulang. Horas ma tulang. Mauliate situtu do dipasahat rohanami tu ho amang pardenggan basa. I ma di acara na ro hami hulahula ni amangboru nami laho pasahathon ulos parsirangan tu iboto nami apala di tingki on. Dohot angka ulos holong na naeng pasahaton nami tu boru dohot bere nami. Suang songon i tu angka pahompu dohot nini ni lae nami apala di siaporu i. Marhitehite Anakmu Jesus Kristus, hupasahat hami tangiang nami tu Ho. Amen. Songon i ma. Angka di sumarang indah, paling ma tu jolo. Dison pe, pasahat hami ma ibotongku. Ulos parsirangan on, ulos saput on. Mangkorasi ma sahalak tu. Naeng pasahat ulos ma hami hulahula ni angka amangboru nami apala di tingki on, di angka bere nami dohot boru nami. Baen hamu ma musik. Inilah jalan doa kita untuk kepada Tuhan supaya kita dapat berkah. Biar hukum bisa diterima di sisi Tuhan, ya. Tuhan yang memberikan yang terbaik bagi semua keluarga, terutama bagi semua bere kami dan boru kami di sini. Songon i ma hata nami. Songon i ma di hamu parmusik nami, baen hamu ma ulos, musik na opat tusi. Pasahat. Ungka Hombu. Uduti, Amang. Jadi songon i ma, raja. Sai patogu rohangki ale Jesus Tuhanki. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma hami sian panganon on, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di asa dapot saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma. Salam sehat ma amangboru ate. Na uli, na uli ma. Salam sehat. Mas tulang nami Raja Simamora. Baen hamu gondang na talu tusi. Undang-undang ma. Masuk ma tulang. Horas ma tulang. Horas ma tulang. Horas ma nami saluhutna. Muna. Tarlumobi ma di laengku, di bere nami. Lae, son ro do hami tulangmu. Jadi songon i ma amangboru. Olo, tulang. Hombar tu pangkataion di tonggo raja na bodari. Dison ro ma hami tulang Simamora laho patupa acaranta. Antar songon on ma nian amangboru. Lalu ini tulang. Pangkataion ni acaranta. Na parjolo dibuka ma dohot tangiang pambuka. Dung i martangiang. Parende ma i parjolo. Dung i tangiang pambuka. Dung i annon parjolo ma pasahat hami ulos tujung sarimatua tu bere. Dung i mangihut ma annon amangboru. Pasahat ulos holong hombar na tu hata, na tahata di tonggo raja na bodari. Lalu ini tulang. Simpul i amangboru pasahaton hata na uli hata na denggan ma annon. Lalu ini, lalu ini. Simpul i annon andorang so ditutup. Di pasimpulonta, pasahat hami partingkian tu hamu amangboru nami. Horas. Jadi songon i ma, boru nami, suaranta, asa tabuka ma ulaonta, asa parjolo ma hita marende, pinasahat ma tu boru nami. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 525, Na Laho Ma Ahu. Na laho ma ahu tu na sonang di ginjang di surgo tutu, sai na sonang ma ahu. Na laho ma ahu tu na sonang di ginjang di surgo tutu, sai na sonang ma ahu. O ho donganki na gok dosa, gok arsak, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. O ho donganki na gok dosa, gok arsak, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai ro dohot ho, dohot ho, dohot ho, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai dohot ho, dohot ho, dohot ho, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Di surgo adui ndang adong be na hansit, na sonang disi maradian ma ahu. Di surgo adui ndang adong be na hansit, na sonang disi maradian ma ahu. O ho donganki na maheu na marsak, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. O ho donganki na maheu na marsak, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Sai ro dohot ho, dohot ho, dohot ho, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata, ala boi hami pajumpa nuaeng dison dohot keluarga ni laenami. Mauliate ma di Ho Tuhan, marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami. Amin. Marhabot ni roha di naung jumolo ibotonami Indahan Tuhanta. On pe antong, di holongnami tu hamu amangboru, di tingki on pasahatonnami ma tanda ni holongnami. Parjolo i ma tu laenami Ulos Tujung Sarimatua. Jadi di ho bere, lae, dison ro do hami tulangmu Simamora Debata Raja. Tung mansai dok di lala ho bere, bere. I ma naung jumolo dialap Tuhanta ibotonami borunami on. Alani i antong di lungun ni rohami, dison paturunonnami antong holongnami tu ho. Tanda naung marsirang ho di hangoluan on dohot ibotongkon. Ingkon pasahatonnami ma tu ho tutu ulos tujung. I ma ulos tujung sarimatua. Ala nunga sarimatua ibotonami on. Jadi songon on ma amangboru, lae, uloshon hami ma ulos tujung on tu ho. Margogo ma ho amangboru, dipargogo Tuhanta mangadopi na masa on. Amangboru, ala dung sarimatua do ibotongkon naung dialap Tuhanta. On pe antong, huungkap ma sian simanjujung on ulos tujung on. Tulang, sektor hatop. Asa pe antong tangiangnami tu Tuhanta, pasupasu ni Tuhanta. Tiur ma ari na ulu. Margogo ma ho mangadopi ngolu tu angka na ro laho marmudu-mudu angka pinompar on. Pasu ma, ianggo tangiangnami tulangmu marlipat ganda do tu ho. Amangboru, las ma roham. Tulang nimmu. Margogo ma ho. Pasu ma tangiangnami tulang. Antong do ma. Las ma. Jadi ma, amangboru, margogo ma, ada di kau tulang ma, amangboru. Ya, bertanya kami. Pas, kejam dulu. Di hamu sude pinompar ni laenami ibotongkon. Berenami, ibaberenami. Dison ro do hami tulangmu, tulang ni bapa. Na dohot marhabot ni roha di bagasan tingki on. Las dison pasahatonnami ma antong tanda holong tu hamu sude pinompar ni ibotongkon, laengkon, gellengna. I ma antong di na martangiang hami tu Amanta Debata. Asa anggiat tu joloan on di paninggalhon ni ibotongkon, tongtong ma hamu dipasupasu Tuhanta. I ma tutu, tulang. Asa dohonon ma tutu hata ni natuatua. Ompung do jambulan di dakdak bahen Samara. Tangiang nami antong tu Amanta Debata, asa marsunduk-sunduk ma pasu-pasu ni Amanta Debata tu hamu pamoruon nami so ada hara. Asa tubu ma tinaba ma hau toras, baen tiang sopo di balian. Di hamu sude ianakhon ni laengkon, asa burju ma hamu antong marnatoras, asa jumpang di hamu angka parsaulian. Asa sahat ni solu ma antong, sahat ni bontean, sahat tu Tigaras. Dison ro hami tulang Simamora pasahathon ulos holong tu hamu. Tangiang nami antong tu Debata, sai sahat ma antong hamu hot di pasu-pasu Tuhanta, sahat tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Baen hamu ma jo amang musik na hombar tusi. Simamora. Di saat ini, ompung kalian telah dipanggil Tuhan. Karena itu kami Simamora di sini datang pasahathon ulos. Ini adalah lambang, simbol di mana kami tulang Simamora berdoa kepada kalian, pahompu dan nono iboto kami di sini, kiranya Tuhan memberkati apa pun cita-cita kalian di masa yang akan datang. Doa kami tulang Simamora, kiranya kalian menjadi anak yang berhasil ke depan, terutama takut akan Tuhan. Jadi ulos ini, ingatlah ini, waktu ompung dipanggil Tuhan, pahompu dan bere-bere kami mendapat ulos di Simamora. Jadi parmusik nami, tu bere-bere nami, pahompu nami, baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Jadi di hamu ibebere nami Aritonang, dison pala iboto ni laengkon, tubu ni namboru nami. Dison ro do hami tulang pasahathon parbue ni holong nami, pasahat ulos holong. Di na martangiang hami antong tu Amanta Debata, asa anggiat tu joloan on dipasupasu ma hamu ibebere nami, namboru nami dison. Asa dohonon ma tutu songon hata ni natuatua: Dolok ni Parbatua ma tu Dolok ni Panamparan. Leleng ma antong hamu sahat mangolu, sahat tu na sahat matua, godang dihaliangi angka pomparan. Asa pinantikhon hujur tu tonga ni tapian. Tu dia pe antong hamu, ibeberenami dohot borunami dison mangalangka, tusi ma hamu dapot parsaulian. Asa sahat ni solu sahat tu bontean. Hupasahat hami ma ulos holong on tu hamu, ibeberenami, sian tulangmu Simamora di Baturaja. Tangiang nami antong, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Masuk tulang ni. Pertama-tama kita bersyukur kepada Tuhan, oleh karena kasih-Nya kita boleh bersama-sama berada di tempat ini. Walaupun kita dalam suasana duka, tapi kita percaya bahwa Tuhan yang senantiasa yang boleh hadir, boleh memberikan kekuatan kepada kita semua. Jadi, sai tu hipasna ma laengku tu joloan on. Jadi, ndang pola sidohonon nami, Tuhan, tangiang nami ma di hamuna asa hipas-hipas hamuna tu joloan on. Denggan sude angka ulaonta sogot di partuat ni iboto nami on da. Sabar ma lae. Demikian kekompakan dari kita, kebersamaan dari kita sebagai keluarga itu yang perlu ya. Tulang. Gabe ma pargonsi, baen kontak somba, sai somba-somba hami tulang nami saluhutna. Nami, naung dipasahat hamuna amangboru, asa dohonon ma tutu. Bangkok na marhalto na Debata di Debata. Horas ma amangboru na pasahathon angka simasmora tu hami. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Asa ringkot haruku. Patuduhon ma ulaonta dohot tangiang na diajarhon ni Tuhan Jesus tu hita, Ale Amanami. Ale Amanami di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siganup ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia, mangaramoti hita olat ro di saleleng-lelengna. Amen. Amin. Amin. Horas ma. Horas ma tulang. Horas ma tulang. Jalo hamu ma na di huma ni tulangta. Horas. Jadi, so tutu hami nuaeng na ro be tulang muna, amang tulang muna. Mungkin bagi hami muna, tu lima. Alai. Jadi, amangboru. Oh. Sai anggiat ma tutu partuat ni. Lalu tambah na hita angka parsaulian, parsaulian. Iya, betul aja. Asa anggiat ma tutu partuat ni. Tuat ma angka pasupasu na denggan. Tuat ma tutu angka parsaulian harus taruh. Oh. Jadi, Saonari, amangboru. Pola, pola Tuhan. Jadi, langsung ma, ade, amangboru. Oh, tulang baen ma tulang, tor saur-saur ma do hata ni pasupasu i. Tangiang ni do na porlu tulang. Jadi, jolo ma, au tu laengku. Lae, ro hami sian tulang bolon. Sai anggiat ma tutu di bantuan Sai anggiat ma Amanta Debata na mamasumasu, na manangkok tondimu. Sai anggiat ma tutu masimontang ma tutu di bantuan ni boto nami, jongjong ma Debata di punguan on. Sai mamasumasu, sai manumpak ma tutu tondina. Asa anggiat ma tutu di bantuan ni boto nami. Asa unang pola sai di tingki hami na anggiat di punguan ni Debata. Jadi, mauliate ma tutu, hami na laengku. Sai anggiat ma Amanta Debata na malehon pasupasuna, na malehon pasupasuna di hita. Jadi, amangboru. Oh, betul. Songon na, songon na situa-tua, dua kali situa-tua. Jadi, na songon na pangidoan tu Amanta Debata. Jadi, huboan hami do songon na i. Dia ma amangboru, anak dohot boru, dohot pahompu panggoaran, dohot nini dohot nonona. Asa. Lalu itu, sada ma perwakilan ni anak ate. Sada perwakilan anak, sada perwakilan boru. Atau bisa. Sada ma itu pahompu panggoaran, sada ma itu nini dohot, sada ma itu nono. Perwakilan boru. Boru. Pahompu. Pahompu sian anak, pahompu sian boru. Mewakili pahompu sian anak, ai do molo asa ro hulahula dohot tulang, manjo hulahula. Nah, pahompu sian anak, pahompu sian anak. Nono, nono. Angka pinompar ni lae nami on, asa anggiat tutu Debata pasahuthon, Debata na manjalo, na mangalehon pasupasuna tu angka pinompar ni lae nami on, boto nami on. Jadi, ma tulang na lagu. Amangboru. Ada. Rap ma hita martangiang, amanami. Martangiang ma hita. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on jolo siap ari. Sesa ma dosa nami songon pansesa nami di dosa ni dongan nami dosa. Unang hami dohot tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot haulion ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Noli ma tulang amang parboru pargonsi. Naeng pamotoron nami ma hulahula anak manjae raja i Purba. Baen damang ma gondang na talutu siulaon. Musik. Horas ma tulang. Horas ma tulang. Songon i ma angka parboru nami saluhutna. Jadi, mauliate ma di hamu amangboru nami na pasahat partingkian nunga i. Dison hami nunga i rap hulahula na manjae Purba si nomor dua dohot si nomor opat. Oh, betul. Jadi tung nunga rap hami dison sian pos ni rohanta nunga i, tung songon on pe haroro nami, las ma rohamuna, bagot i ma parjolo sidohonon nami tu hamu. Na uli tulang, na uli tulang. Jadi, ate so tamulai ulaonta, pasahat ma tu niba, asa mangajar. Mauliate ma. Jadi di hita, horong ni hulahula anak manjae, molo dos rohanta, tarsongon on ma acara na naeng sipaduaonta. Parjolo annon, marende, baru martangiang, habis i mandok hata, habis mandok hata, habis martangiang, disi ma hami pasahathon parbue ni holong nami. Habis i baru mandok hata, ingkon i annon marende laos ditutup hami. Na uli, na uli tulang. Ale andorang so i raja i annon, baen hamu partingkian tu hami ate tulang. Hatop i. Mauliate, mauliate. Ulaon tulang ma. Jadi di hamu amang parmusik nami, asa tamulai, marende hita sian Buku Ende nomor 353 ayat 1 dohot 2. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Di siala ni i ale Tuhan, ro hami sian horong ni hulahula anak manjae, laho pasahathon sipasahaton nami di parborhat ni inang na mualon. Pos do roha nami ale Tuhan di ulaon nami pe di bagasan tingki on. Sian na mamulai sahat tu na mangujungi, Ho ma tongtong na manjongjongi hami. Tarlumobi ma ale Tuhan di parborhat ni namboru na hualon i. Tarhononna ma tu Lampung, alani mangido hami tu jolom ale Tuhan. Asa Ho ma na mandongani nasida di pardalanan nasida. Na boti borhat pe nasida sian inganan on mandapothon tu nasida. Ramoti di pardalanan ale Tuhan, padao abat-abat, padao angka parmarahan, lehon ari na tiur ale Tuhan, asa taripar nasida Lampung tongtong di bagasan hasipaton sahat tu na suat. Na bonang on tu inganan pasahaton. Antong mauliate ma di Ho ale Tuhan, dongani ma hami. Asa marroha ma ale Tuhan, oloi ma pangidoan nami. Parbue ni holong nami songon ulos tu hamuna. Jala i do dalan nami martangiang tu Amanta Debata asa dijalo tangiang nami i, asa anggiat tutu pininta ni ulaonta di bagasan arian on, songon na pasahathon ulos na ganjang hami, tu pudian ni ari tutu, asa ganjang ma barita gabe, ganjang pe barita horas, suang songon i ulos na hapal sitorop rambu, asa las ma roha dagingmuna di na mamangke ulos na hupasahat hami, jala torop maribur pinomparmuna di pidarion ni ari on. Jadi, Tung songon on pe nuaeng ulos na naeng sipasahaton nami, las ma roha ni dagingmuna, las ma roha ni tondimuna. Jadi tu hamu pinompar ni amangboru nami na naeng na manjalo songon parguruan ni holong nami, ba amangboru, patudu hamu ma tu ise hasahatanna. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami, ala naeng pasahathon silua nami hami songon parguruan ni holong nami tu boru dohot hela nami, baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita, orak ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita. Salam sehat ma tulang. Di hamu boru nami. Somba, somba. Salam boru nami. Keadaan gereja tetap kurasa tangannya. Amanta raja, inanta soripada, na huholongi hami, na huholongi hami, tarlumobi nang di hamuna, di angka horong ni hulahula nami, tulang nami, nantulang nami, pariban nami. Mauliate ma tadok tu Amanta na martua Debata, tiur sude di angka ulaon di parborhat ni dainang on. Di hamu di angka horong ni hulahula nami, mandok mauliate raja nami, di sude di angka pambahenan di angka na uli, di angka na denggan i, jala di angka molo hata na uli dohot hapasu, ni manogot ari, na dainang na tininggalhon ni dainang on tu angka pinomparna. Mauliate ma raja nami, sudena na raja nami, anggiat ma antong Amanta Debata, di na pasauthon jala dipasupasu ma saluhutna. I ma pangidoan nami di hamuna saluhutna, di amanta raja dohot inanta soripada, nang tarlumobi di angka horong ni hulahula nami. Molo tung adong raja nami, angka hata na so na denggan dipatupa hami tu hamuna, di angka hulahula nami, marboha baenon, patut tangiang. I ma raja nami, i ma na laho ni parborhat ni dainang on, tu kota Lampung. I ma pangidoan nami di hamu amanta raja, inanta soripada, tarlumobi di hamuna horong ni hulahula nami. Horas ma jala gabe, boti ma, pinasahat ma protokol. Mauliate ma, tauduti ma muse, manjaha jujur ngolu ni dainang on, pinasahat tu hamu. Mauliate ma partingkian dipasahat tu hami. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Debata pardenggan basa. Ala di bagasan hahipason dope tong hita di tingki on. Di hamu amanta raja, inanta soripada. Tarlumobi ma di hamu horong ni hulahula nami. Suang songon i tulang nami. Mangido hami partingkian. Laho patolhashon nami ma songon jujur ngolu ni dainang na tapadopado on. Ia amang mangulahi nami, i ma na margoar ma Ompung Angkus Siregar. Na mangalap boru ni raja i, boru Debata Raja. Dibasabasahon Tuhanta do tu amang mangulahi nami on sada baoa dohot tolu borua. Ia ompung nami on margoar ma Tongtius Siregar, na mangalap boru ni raja i, manang boru ni ompu boru nami, boru Debata Raja. Anak sasada do bapa nami on, dohot opat halak namboru nami naung dipahuta, i ma na parjolo. Anak ni amang boru nami marga Silitonga. Na paduahon namboru nami naung dipahuta tu marga Manalu. Na patoluhon namboru nami na mangalap boru ni na marhasohotan tu marga Aritonang. Na paopathon namboru nami na marhasohotan tu marga Manalu. Margoar ma bapa nami on, i ma Angkus Siregar, Angkus Siregar. Marhasohotan ma bapa nami on tu boru ni raja i, tu boru ni ompung nami, i ma boru Manalu. Hatiha i tahun 1965 ma tarpasupasu. Tubu ni ompung nami sian huta Dolok Sanggul. Di bapanami on, dibasabasahon Debata do tu amana, tu natuatuanami on, i ma pitu halak, baoa sada ma boru. Na parjolo i ma anak siangkangan na margoar Walman Siregar, na mangalap boru ni raja i, boru Manalu. Dibasabasahon Tuhanta do sahalak baoa dohot sahalak borua. Na paduahon Horis Siregar, na mangalap boru ni raja i, i ma boru Purba na hinan. Dung monding anggi borunami on, dialap ma muse boru ni raja i, boru Purba, boru Siahaan. Dibasabasahon Tuhanta do tu nasida sada baoa dohot dua borua. Na patoluhon Sihot Siregar, mangalap boru ni raja i, boru Sileban sian Huta Jawa. Dibasabasahon Tuhanta do sada baoa dohot sada boru. Nomor opat, Maruli Siregar, mangalap boru ni raja i, tong do boru Sileban sian Huta Jawa. Dibasabasahon Tuhanta do tu nasida dua baoa sada boru. Nomor lima, Ginonggom Siregar, na mangalap boru ni raja i, boru Hutabarat. Dibasabasahon Tuhanta do tu nasida dua halak boru. Anak nomor onom, Ramot Siregar, na mangalap boru ni raja i, boru Sileban. Dibasabasahon Tuhanta do tu nasida dua halak boru. Anak nomor pitu, Ratto Rudi Siregar, na mangalap boru ni raja i, boru Purba. Nomor ualu, i ma songon ibotonami, na dipahutahon manang na dialap ni amangborunami, i ma marga Hasibuan. Dibasabasahon Tuhanta do tu nasida sada baoa dohot dua boru, jala pahompu sahalak. Pungu ma sude pinompar ni dainang na taadop-adop on. Baoa pitu halak, boru sahalak, parumaen pitu halak, hela sahalak, pahompu 17, nono sahalak. Pungu ma sude pinompar ni inangnami on 34 halak. Songon riwayat ni parsahiton ni dainang on, songgop do parsahiton tu dainang on hurang lobi 10 taon sahat tu na parpudi on. Jala na di ari Minggu tanggal 2 Januari 22, lam pos i ma parsahiton ni dainang on. Huboan hami ma saluhut pinompar mardos ni roha hami dainang on tu rumah sakit Santo Karolus, dirawat ma hira-hira 10 ari. Jala di ari Rabu pukul 13.50, tos ma hosana, borhat ma ibana tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i. Jala marumur ma inangnami on 76 taon 1 bulan. Di hamu amanta raja, inanta soripada, tarlumobi ma di hamu horong ni hulahulanami, nang songon i tulangnami. Ala tangkas do diboto hamu, adong do angginami on na so hurang